Муслимица бицараб хӀадисалда бачӀун буго: «أن فقراء المهاجرين أتوا رسول الله صلى الله عليه وسلم». Дол мугьажирзабазул, Маккаялъа Мадинаде гьижра гьабурал рачӀарал мугьажирзабазул мискин-пакъирзаби рачӀанила аварагасухъе, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, цинги гъоз абунила: «ذهب أهل الدثور بالدرجات العلى والنعيم المقيم». Я Бичасул Расул, дол бечедал чагӀила, дозие щун бугила кӀуди-кӀудиял кираби, дозие щвезехъин бугила ахираталда алжаналъул рукъзалги нигӀматалги. Гьеб мехалъ аварагас гьикъулев гъозул суал бичӀчӀичӀого: «وما ذاك؟» Щиб нужеца абулеб жо, щиб гьелъул магӀна? Гьеб мехалъ гъол мискин-пакъирзабаз абулеб буго: «يصلون كما نصلي». Гьез нижеца балеб как гьезги бала. «ويصومون كما نصوم», нижеца кколеб кӀалал гьезги ккола. «ويتصدقون ولا نتصدق». Гьез садакъа кьола, нижеца садакъа кьоларо, ниж мискин-пакъирзаби ругелъул. Гьез лагъзал тархула, нижеца тархуларо, нижер рес гьечӀелъул абун. Ай, гъол рачӀанила гӀарзалъ аварагасухъ, гӀалайгьиссалату вассалам, нижее мискин-пакъирал рукӀиналъ гьадазе щвараб жо щолеб гьечӀин абун. Гьеб мехалъ аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама: «أفلا أعلمكم شيئا تدركون به من سبقكم؟» Дица нужеда малъилищила цо гӀамал, гьеб гӀамал гьабунани, нужеда церехун рукӀараз гьездасаги нуж цере кколеб, хадур рачӀинзе ругел гьездасаги нуж цере кколеб цо гӀамал малъилищ нужеда? Хадубги абулеб буго аварагас: «ولا يكون أحد أفضل منكم إلا من صنع مثل ما صنعتم». ЦохӀониги чи гьеб гӀамал нужеца гьабунаниха, нужедасан хириявги вукӀунаро, гьеб нужецаго гьабураб гӀамал гьез гьабунани гурого. Гьеб мехалъ гъоз абулеб буго: «بلى يا رسول الله, малъейила, Бичасул Расул». Аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама: «تسبحون وتكبرون وتحمدون دبر كل صلاة 33 مرة». Нужеца щинаб какда хадуб абила 33 нухалъ: «Аллагьу акбар, субхӀаналлагь, алхӀамдулиллагь». Гьеб жо малъулеб буго аварагас гъозда, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама. Хириял диналъул вацал, мажгиталда гьеб нилъеха гьабун рагӀалде бахуна. БукӀуна как рокъоб базе ккараб, букӀуна как гӀалахалде базе ккараб заман, гьеб захӀматаб жо гуро. Ай аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьадал бечедал чагӀазе садакъа гьабун щолеб кири, жеги жий тӀадеги, церехун аразеги щолареб, хадур рачӀинзеги щолареб нужецаго гӀадинаб гӀамал гьез гьабуни гурого, гьаб жо малъулеб буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, азкаразулъ гьаб жо гьаби.